2015 жылды 12 апрельді Арджиникидзе аймандағы хуғайлар алы Шарым шаслы арызына көйп барған. 6-10 тұрына түрттілі бүдін тұрқалған. Мұндық ұлық шубығысы оның шон орынды қаларға ішаратқан. Бір шыл пазынан тізін алыны қатып көдіріп аларға келісті. Бүйін аның көрімін кежегізден теністер жеде шоғыл. Тұрылар қоғыстағы шілі изерістіре епте тұрғылап шалар. На имнік тұрызы пазы пастылық школы бүдіріліп барғанар. Амды на культура тұрызы пайрым кебірлі азылды. Аны азырғы қазына думыздан депутаты Надежда Максимова, республика пазынан орынжызы Николай Попов, культура министрі Светлана Окольникова пазада пасқызы келіп барған. Что ты нандра айланд хочун габрайди прайжон кузнан кильскенде писюр чипс. Пстин чир степер улу хазната России Федерации да пулбан булзе анде прайул чон тарас варач. А ол чоннын кузунун государственнын кузу президенттин и глава республикынын кузунан чон прай бу хатып Налов, Ташлов, что чон юрте. Алдағы клубтың олей 100 квадратный метр. Мұндық библиотека орнық барған. Амды аның шындызын толдырып аларға керек. Үрт алнынды 2000 азыры кінегі саналған. Бүйін 450. Хуғайлар алының кураторы транспорт министерствозы сейха 300 аймақ кінегі пазы телевизор шетірген. Бүкін на клубы дөк хобиық алды азылған. Ирткін часқыдағы улық үрт соның алды бірденемі қалбан. Аны республика үлгізі өдөк хатып көдірі шарыдық алыбысқан. Амды на культурызнан пасқы мұнды фаб, шибірге үгірінче пастылық школы бар. Мұндық олғын сады. Арджиникидзе аймандағы пу үкі алды на шүртіз барсықты.